Assalamu alaikum. Onoráre yar age zeén grade 11 or English asé, gottún unit tinnó fora félaiyí, unit 12, 10, 11, ín fora félaiyí. Toi aijja óilde unit 9. Toi unit 9 mazé diyé dé ki hoilé, stress and how to beat it. Mani stress hoilé ki? Se fisimu, mani añára dhoilla bodhoilla feel ókkol, dhoilla bodhoilla ham ókkol goittó zaiyóre, toi bout dhoilla tension ókkol ói táke, ocánti ókkol ói táke. E ín ze dilor mazé ocánti ókkol guzore, ínor sifor mazé añára fori táki. And how to beat it. Mani yían gua nai uni, mani ínottú añára keéngoríyeré basiyeré anai loi faijjum dé, mani hoctó ínore félai diyeré añára keéngoríyeré cánti mazé aizai goittó faijjum. E ínor babote endilla uggwá unit diyé dé honnán hoilé unit 9, grade 11 or zeén English asé uggwá mazé. Uggwá mazé part hoggwá óittar uwa, zehétu paragraph íba lamba, toi ínore dase bák bák gorí dase onorálla lesson ókkol diyum, óntolla onorá ki gorí félaiba, lagatar mazé sai félaiba. Toi unit uggwá mazé ki ki diyé hoilé, full cóttun reading diyé no, reading or mazé diyé dé reading about stress and how to beat it. Mani stress or babote hoijjum, stress hoó dé ki, hodilla stress asé, buijjó né? Yar bade ínottú añára keéngorí anai loi faijjum, ínottú keéngorí basiyum. E ínor babote saiyum, yar bade vocabulary saiyum dé, word often confused. Ze word tún niki añára hámica cúndor gorí no buzí, endilla hodún word ore saiyum. Yar bade grammar diyé dé ki hoilé, the future tense. Future tense ki hoilé, will odde going to and future continuous. E ínore saiyum. Yar bade listening and speaking. Listening odde speaking añára fúnnum, adde hotá hoiyum dé ki hoilé, listening to a talk. Uggwá hotá hoó dé ki hoilé añára fúniyum. Yar bade asking for and giving advice. Hoó dé mani buddí ókkol diyum, fusár loiyum, yar diyum, fusár loiyum, endilla mani hono dóronor buddí ókkol lagile hondilla kúziyum, yar bade de foille keéngorí diyum, ínor babote. Writing a reply letter. Mani hono zone ekká sithi diyé, sithi yíanor zuab keéngorí ki goijjum, firai diyum. E yían óte endilla uggwá ki diyum, reply diyum, buijjó né? Yar bade 9A reading or mazé diyé dé pre-reading. Pre-reading hoilé chuting pe chuting, age bare fori son. Pre mani chuting, age, age lóti eriya. Toi 1 mazé diyé dé, how do you feel when the deadline for the assignment is tomorrow, but you haven't finished it yet? How do you feel, tuñí hondilla keénza goró? When the deadline of the assignment is tomorrow. Zetún mazé tuáñr assignment hoilé, kénta de alu, mani hono ekká ham ókkol, ham ekkánore goríbolla tuáñre dóri diyé, mani tuáñttú háillin gorí félaur en hoiyóre. Endilla ham ennanor deadline zenná asé, mani giya time zenná asé eriya. E time enna zodi aidde háille, ó dóilla, for example, tuáñttún aidde háilla, ham, book tinnúa likí douro, en hoiyé. Toi tuñí gorí no faro. Endilla óile tuñí hondilla ki goró, keénza goró yían. But, kintu, you haven't finished it yet. Tuñí aijjó foijjonto ki gorí no faro, ínore hótom gorí félai no faro. Mani kitab tinnúa likór en hoiyé duwa, tinnúattún ontolla uggwá ki óiye dé likó diya. Toi aró duwa likó táiyo, kintu deadline asé háilla. Toi háilla bóli tuáñttún likíyore hámaká dela forer. Toi endilla óile tuñí hondilla goró, hondilla keénza goró, en hoiyóre ekkán question goijjé. Sual inor zuab dase ehón ehón dode no, gura paragraph fori bade last ot de fore dé, buijjó né? Ontolla yar bade 2 mazé diyé dé, when do you usually feel stress? Tuñí becá hontar mazé stress ore ki goró, keénza goró, mani endilla ocántir mazé foro. Yar bade 3 mazé hoó dé, how do you usually react to stress? Hoó dé eilla stress ókkol aidde óile, eilla ocánti ókkol guzor dóilla óile, tuñí ínor mazé hondilla reaction do, hondilla gorí react goró, response goró. Mani tuñí ki, kissú kissú manúic tó ocánti laile, górttu baáre zagói, góror mazé ocánti faile, tarfore dase kissú gúnza fela, ar kissú sigaret há, ar kissú fan há, bout dilla system ókkol asé eriya bútore. Tuñí hondilla gorí react goró. Eilla hono dóronor stress ókkol aiccé dé óile. Toi en hoiyóre hodún kitab ola ki goijjé, sual goijjé. Toi yar bade gura paragraph foijjum añára, paragraph fori bade, añára inor zuab ore diyum, buijjó né? Toi thank you so much for watching our video. Take care, Allah Hafiz. See you again, inshallah, in next video.